Hello. Tuna hi na koma thil khat seinom kanei in koi hile. Kanggui lang ho ahin, Saikul lang ho nahiuvin. Kani lei lho ding hilou le, kani at ding mi hin holpeh in nei ti ji uvin na. Eithei le hin vel sei kit te hi uvin. Eiho, i Christian hinau toh kitoh poi, ka thet pen hi in na. Hin vel sei kit te hi be jeng lungset tah ka tao tho jing hi. Gel uvin i Christian hinau toh kitoh momo ngam na. Mi lhagao hinkho manna ding bol dinga hi kilom kisa u hinam. Hindu, Muslim khat la hi pouvin, eiho Pathen hing ho Christian chate hiuvin. Hitabang thil phalou ho, thil thenglou bol bol hi koi u hinam. Gel te, gel mong mong ti uvin. Tabang um sot leu pap po ding u ahi. Ani ho sanga jong abol ho hi chonse jo ahi uvin. Ahil khel pa, ache khel pa mona sang hin, ahil khel pa mona sang jeh kiti tabang bang hi in na. Ani nom tah tah ho chun koiman kibol da lou hilai la va neh ding ham chu ba hin jeh chun lungset tah in. Kani kaloi kagol ka ki close friend pi tah tah ho nong hin holpeh in hi nati ji uvin na. Akal kal va lungset tah in hin sei kit ta jing tauvin. Nin sei kit teitei va loi le gol ngailut um pon tin kahin block jeng hi ve na chu ka ngai khop hi tai e. Kani kiti hi ka thetna ka thet hin kani thudol hin hong ding ho kiti uvin chu ka sei nom pen. Alunghang nom nom lunghang tauvin bye chan cha kin sei nom pen. Hi guys, na koma thil khat kin sei nom na na ngai uvin. Ka loi ka gol ngai tah tah kani a ding mi hin holpeh in ti ji ho chun. Kigel pha uvin, na ki oi mong u hinam, i nam lamkai hovin banga dah dah va, Christian hinau toh kitoh lou. Ipi dinga na bol teitei jeng u ham na, chu ka sei nom hi a. Chuche in, ache khel pa mona sang, ahil khel pa mona sang jo iti banga khu. Ani a, khama, iti a jo damun jon ding ho sanga khu. Abol ho jo hi chonse nahi ve. Nangho bol da leu tin ha kilah va neh diu ham chu hi kihet uvin. Abol ho chun bol da leu tin ha kilah mong mong diu ham. Mi lhagao hinkho set in abol bol na ki oi u hinam na hitabang a hi. Kichih lha lou lai si va hi. Eiho Pathen nong phatthei eiboh pouvin chu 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 sei. Agel khel na um va hile. Alunghang na um va jongle na lunghang tauvin. Ka ngaidan kin sei bou. Chan chu hi bye. Hi guys, na koma thil khat kin sei nom na na ngai uvin. Ka loi ka gol ngai tah tah kani a ding mi hin holpeh in ti ji ho chun. Kigel pha uvin, na ki oi mong u hinam, i nam lamkai hovin banga dah dah va, Christian hinau toh kitoh lou. Ipi dinga na bol teitei jeng u ham na, chu ka sei nom hi a. Chuche in, ache khel pa mona sang, ahil khel pa mona sang jo iti banga khu. Ani a, khama, iti a jo damun jon ding ho sanga khu. Abol ho jo hi chonse nahi ve. Nangho bol da leu tin ha kilah va neh diu ham chu hi kihet uvin. Abol bol ho chun bol da leu tin ha kilah mong mong diu ham. Mi lhagao hinkho set in abol bol na ki oi u hinam na hitabang a hi. Kichih lha lou lai si va hi. Eiho Pathen nong phatthei eiboh pouvin chu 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 sei. Agel khel na um va hile. Alunghang na um va jongle na lunghang tauvin. Ka ngaidan kin sei bou. Chan chu hi bye. Hello. Tuna hi na koma thil khat sei nom kanei in koi hile. Kanggui lang ho ahin, Saikul lang ho nahiuvin. Kani lei lho ding hilou le, kani at ding mi hin holpeh in nei ti ji uvin na. Eithei le hin vel sei kit te hi uvin. Eiho, i Christian hinau toh kitoh poi, ka thet pen hi in na. Hin vel sei kit te hi be jeng lungset tah ka tao tho jing hi. Gel uvin i Christian hinau toh kitoh momo ngam na. Mi lhagao hinkho manna ding bol dinga hi kilom kisa u hinam. Hindu, Muslim khat la hi pouvin, eiho Pathen hing ho Christian chate hiuvin. Hitabang thil phalou ho, thil thenglou bol bol hi koi u hinam. Gel te, gel mong mong ti uvin. Tabang um sot leu pap po ding u ahi. Ani ho sanga jong abol ho hi chonse jo ahi uvin. Ahil khel pa, ache khel pa mona sang hin, ahil khel pa mona sang jeh kiti tabang bang hi in na. Ani nom tah tah ho chun koiman kibol da lou hilai la va neh diu ham chu ba hin jeh chun lungset tah in. Kani kaloi kagol ka ki close friend pi tah tah ho nong hin holpeh in hi nati ji uvin na. Akal kal va lungset tah in hin sei kit ta jing tauvin. Nin sei kit teitei va loi le gol ngailut um pon tin kahin block jeng hi ve na chu ka ngai khop hi tai e. Kani kiti hi ka thetna ka thet hin kani thudol hin hong ding ho kiti uvin chu ka sei nom pen. Alunghang nom nom lunghang tauvin bye chan cha kin sei nom pen.